Ang kaisa kok sarar muchungo abo hingke chini kok wngkha belai kubui o kok chungno chini chungno taknaisa kaito rohmani abagui joto kokno chwng kama sinai chwng komor sinai abo hairok use khayakhen chao tangi himala kok wngkha kubui nung je sao abo hainango nung sak tau saidong chwng komor sinai hingke chwng komori thanai abagui o seat dono chwng bahai ke krak khai tongnai abo chwng machai tongnai abagui chwng komorya tei chwng kubuk kmaya chwng ese ernai chwng erin thangnai oma hai chwng wanchono nango abagui ani kok chaya tongkha please nakardi tobang nor jotono sarang chungo bukhuk bai chwng komor sinai chwng pai sinai kha tipar sati bumung chalia are ta halai abo hammani belai chaya klai hambai jotono no tei nakar sano.